Nah, Putu, ini ada pangarsa panglingsir nih uli kaum. Tiang jagi rauh mriki sareng semeton titiang sareng sami jagi ngambil Putu, jagi ajak tiang sareng drika, boya ja tiang idih, jagi ajak tiang sareng drika sareng keluarga titiang, dados masikian, dados keluarga kénten. Suba siap lakar menempuh keluarga hidup baru, nah. Artinya, kan sampun saya niki, sang kalihin niki. Anak alit jeroné, cucun titiang, sampun ngangken, pariangken, artinya suka sama suka. Sampun siap, pacang ngelakonin grahasta asrama.